Napi manik Rasul, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut ilmu seno. Lalu hadir ngaji sekalipun to Cina. Muq goyo kaling maq kenjaq ojok Cina, Ibu. Anu rapet doang, tom te arang pengajian. Bilang masjid tumumang, bareh jam 2 araq pengajian, eleq Masjid Baitul Atiq, daka meno lueq ndeq kenjaq hadir, banian nyisik bui TV leq sangko kan. Lamun minyak jamaq tepetae kejaq, subhanallah, to Mataram, non muq cerite araq promo, kenjaqan bemontor juk Mataram, lalu boyaq minyak jamaq promo. Napi oat dengan sakit ate? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Saq bebeng salam mauq 10. Saq jawab salam mauq 20. Saq ndeq mele jawab salam mauq 70. Mbe aran 10, 20 atau 70? 20. Ye lueq 70. Saq bebeng salam mauq 10 keraro pahale. Saq jawab salam mauq 20 keraro pahale. Saq ndeq mele jawab salam mauq 70 keraro dose. Adit bareng-bareng mauq pahale, silaq tarik jawab salam tiang. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlus Sya'ban ala sairi suhur ka fadli ala sairil anbiya. Wa fadlu Ramadan ala sairi suhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih. Sadaqallah wa sadaqa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niniq, mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan Dani-dani al-mukarramun, para tuan guru yang berkesempatan rauh pada saat ini, mudah-mudahan beliau-beliau niki tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Dani-dani para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Untuk yang kesekian kalinya, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir di tempat yang suci dan mulia ini, dalam rangka kita sama-sama ingin untuk mendekatkan diri kita sedekat-dekatnya dengan Allah Azza wa Jalla. Di dalam salah satu cara mencari ridhonya, sekaligus di dalam menjalani sise-sisen umur pelungguh tiang saq karing sekediq. Mbe teq ruen jelo bulan pelungguh tiang akan dipanggil oleh Allah. Alhamdulillah, leq jelo mangkin niki selapuq polih rauh hadir dalam rangka menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, selapuq niki masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena agak terlambat sekediq. Kedue, suare tiang wah preok. Sengaq undangan tiang untuk menghadiri nggih acara menyambut bulan suci Ramadan, eleq bulan Sa'ban saq mangkin niki kurang lebih wah 89. Baruq to taoq tiang eleq Pondok Pesantren Tastura Az-Zikra Mangkung. Inggas niki mangkin ya tiang tatung jok niki masjid niki leq Batu Nyale. Inggas Batu Nyale ya tiang langsung ojok Narmada bareh. Untuk itu, Bapak Ibu, leq malam paq baruq masih araq menyilaq untuk Nuzulul Quran. Sementare penyilaqan Nuzulul Quran wah pul. Nggih, wah pul untuk Nuzulul Quran. Bahkan sampai halal bihalal, wah enem wah dateng menyilaq. Untuk itu, dalam kesempatan yang mulia ini, tiang diberikan kepercayaan oleh pengurus besar masjid saniki leq Baitul Atiq Gerung. Alhamdulillah, tiang akan menguraikan sedikit napi ruen persiapan-persiapan saq yat hadapi limit yaq dateng aran bulan Ramadan. Ala inna Rajab syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadan syahri ummati, manik Rasul. Pada bontul dalam semangat, camkanlah, Sya'ban itu, Rajab itu bulan Allah. Sya'ban bulan aku, manik Rasul, bulan Nabi. Ramadan bulan umat. Kenapa disebut Rajab bulan Allah, Sya'ban bulan Nabi, Ramadan bulan umat? Karena pelungguh tiang saq jari umat Nabi Muhammad. Saq jari panjak Deside Allah Taala. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," firman Allah. Sesungguhnya Kami menciptakan manusia dalam bentuk kejadian paling sempurna. Kenapa disebut sempurna? Karena terdiri dari tiga unsur manusia itu. Unsur yang pertama namanya jasad. Unsur yang kedua namanya mudghah. Unsur yang ketiga namanya roh. Ape kenen jasad? Base perayen awak. Ape kenen mudghah? Base gerungen ati. Ape kenen roh? Base pelungguh tiang nyawe. Jadi manusia dikatakan sempurna, ada awak, ati, nyawe. Yang salah satu di antara yang tiga ini, Bapak Ibu, tidak bisa dipisahkan. Kalau berpisah salah satu atau rusak salah satunya, tidak dikatakan manusia itu sempurna lagi. Araq awak, araq ati, araq nyawe. Mangkin berembe-rembe kesolah awak, kata. Kegagah jari manusia, kekenges jari dengan nine, laguq ate aten PKI. Ate aten Fir'aun. Ate aten berhut, mare base Praye. Nggih, ndaraq bun angkat jari manusie. Berembe-rembe kesolah aten, berembe-rembe kesolah awak, laguq nyawe sugul dalem awak. Engkah tempuh Bapak Amir, almarhum pedare Bapak Amir unit tempuh. Untuk itu, yang tiga unsur di manusia ini harus ada penanganan secara khusus. Nggih, harus ada penanganan secara khusus. Lamun gigi sakit, lamun mate sakit, lamun tian sakit, mbe leq boyaq oat, Ibu? Dokter. Laguq lamun ate sakit, ate keras, ate mate, ate garut, mbe leq boyaq angen oat? Tidak lain, tidak bukan, hanya melalui majelis-majelis taklim, majelis-majelis ilmu. Ie ampun wajib hukum dengan ngaji, manik Rasulullah. Ndeq sunat hukum dengan ngaji, wajib. Ande ndeq naraq eleq gerung dengan alim, ndeq naraq eleq gerung pengajian, enggaq ento naraq majelis taklim di Lombok Timur. Wajib selapuq pelungguh tiang yat belok-kelok jok Lombok Timur, lalu tuntutan pengajian niki. Ande Lombok Timur ndeq naraq, gerung ndeq naraq, enggaq ento naraq Jakarta. Wajib pelungguh tiang selapuq taq belok-kelok ojok Jakarta, eleq kanak kocek jangke dengan toaq, Ibu. Jakarta ndeq naraq, Lombok Timur ndeq naraq, gerung ndeq naraq, enggaq ento naraq dengan ngaji to Cine. Di daerah dengan kafir. Napi manik Rasul, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut ilmu seno. Lalu hadir ngaji sekalipun to Cine. Muq goyo kaling maq kenjaq ojok Cine, Ibu. Anu rapet doang tom te arang pengajian. Bilang masjid tumumang, bareh jam 2 araq pengajian eleq Masjid Baitul Atiq, daka meno lueq ndeq kenjaq hadir, banian nyisik bui TV leq sangko kan. Subhanallah. Nggih. Karena apa? Menganggap siraman rohani, santapan rohani tidak merupakan kebutuhan pokok. Kalau merasa kebutuhan pokok pengajian, siraman rohani, santapan rohani, insya Allah ndeq semaiq leq masjid niki, Bapak. Laguq enggaq mun paran kebutuhan pokok, minyak jamaq. Lamun minyak jamaq tepetae kejaq, subhanallah, to Mataram non muq cerite araq promo, kenjaqan bemontor juk Mataram lalu boyaq minyak jamaq saq promo. Laguq lamun pengajian, ya muq teundangang tuan guru, dendeq leq Praye, Baghdad, limaq pesilaqang masih, ndeqn kenjaq ngendeng, anu leq balik bete tendengan pade noh kene. Subhanallah, termasuk orang-orang munafik. Rajab bulan Allah, Sa'ban bulan Nabi, Ramadan bulan umat. Kenapa disebut Rajab bulan Allah? Ye toq kesempatan besoq awak. Sa'ban bulan Nabi, ye toq kesempatan besoq ate. Ramadan bulan umat, toq kesempatan besoq nyawe. Napi manik Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Eh, nyawe-nyawe saq tenang, manik Allah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Eh, nyawe saq tenang. Mangkin berembe tanaq iniq tenang, nyawe sogol dalem awak, sementare ate masih kotor. Mangkin berembe tanaq iniq awak, ate tenang gawe ibadah, khusyuk di dalam melaksanakan ibadah, sementare awak masih garut. Ye ampun perlu tebesoq awak, ate, nyawe. Rajab bulan Allah, taoq kesempatan besoq awak, laguq wah liwat. Sa'ban bulan Nabi, taoq kesempatan besoq ate. Yan kembe perlu tebesoq ate, Bapak? Sengaq ate becat garut, becat keras, becat mate, becat sakit. Ie ampun setan, iblis, laknatullah, 24 jam, Ibu. Mbe-mbe taoq, mbe-mbe yam laiq, teturut tisi setan. Yan kembe, yan peleq pelungguh tang, waktu pelungguh tang lengah. Kalau manusia itu lengah, Bapak, dengan seketika iblis itu akan memasuki awak manusia. Ye ampun tebalaq siq Rasulullah. Ibu, Ibu, napi manik Rasul, lamun tendoq kendeq maraq batik telepas. Lamun miaq tedem kendeq maraq batik telepas. Ape kenen batik telepas? Demem oloq-oloq meleq galang. Baru 10 menit tedem, wah ngerengeh maraq jaran. Kenedep. Nah. Ya qurrata ain. Eh, dende anak ke Fatimah, manik Rasul. Lamun nempuh bijen siq Rasulullah, Ibu, ya qurrata ain. Eh, dende, enges Fatimah, buaq ate kembang mate. Lamun nempuh sebiniq siq Rasulullah, Bapak, ya Humairah, ariq sabiaq jelamer. Sengaq dengan nine ie demen tajum. Betul, Ibu? Dengan nine mele dimanja-manja, senangnya dikeloni, demen tebeng uni saq solah-solah, demen tedore-dore. Betul, Ibu? Oh, mele lueq antan bedore, Bapak. Dengan nine demen tebeng uni saq halus-halus, ndeqn demen tebeng uni keras, sengaq dengan nine demen barang keras. Betul, Ibu? No, tetu doang. Eh? Rasulullah lamun nempuh bijen, ya qurrata ain, eh, dende anak Fatimah, buaq ate kembang mate. Nah, kita sebagai umatnya Rasulullah dianjurkan, lamun tempuh bije, lamun nempuh sebiniq, melet dengan saq solah-solah. Ibu, ande naq nine anak kate nggih, baiq, dende, enges, seleh, timan toleq-toleq. Lamun mame, lalu, gede, nune, raden, timan jaq koreng-koreng. Ni demen leleh anak, leleh, oleh. Angkul, beliang inaq minyak. Mbe tanaq bagus perkembangan kanak. Ndeq-ndeq ie unin ngempuh. Nggih. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Jadi Rasulullah memanggil putri kesayangannya. Ya qurrata ain, eh, dende anak ke Fatimah. Lamun tindoq, sendeq mam tedem, bace Quran juluq 30 juz. Demen wah tutuq 30 juz, tawaf leq julun Ka'bah pituq leot. Demen wah tawaf pituq leot, lalu boyaq anak yatim 60 beng mangan, baruq tedem. Peneng Siti Fatimah, Ibu. Berembe tata tedem, sendit man tedem tesuruq bace Quran 30 juz, ento menah. Yang tesuruq tawaf, muke jaoq Ka'bah luar biase. Mu yang boyaq anak yatim malik beng mangan. Napi manik Rasul? Nggih. Sai-sai bace keluhu, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad sekali, maraq pahale dengan bace Quran 10 juz. Nah, berarti telu kalin tiaq bace sendit teman yaq sare. Maraq pahale dengan bace Quran 30 juz sebungkul. Sambung siq Qul a'udzu birabbil falaq sekali. Maraq pahale dengan tawaf pituq leot. Sambung siq Qul a'udzu birabbin nas sekali. Maraq pahale beng anak yatim mangan 60. Ye kelebihan niki, Bapak. Saq kedue, setan laknatullah ndeqn yaq tao tame juk dalem awak. Sengaq ie Setan niki paling becat tame leq awak manusie, kenyeket saq lupaq, kenyeket saq mensare, nyeket saq tendem. Ibu, lamun mensare, kalau kita tidur, nggih, araq sugul leq dalem awak niki, Bapak. Lamun telep tindoq, araq sugul aran royan. Royan. Ie aran sugul leq awak. Ie jari elep. Bareh lamun tame royan malik, ie saq jari meleng. Nggih. Setiap royan keluar, hilang ingatan kita. Kalau begitu masuk royan, malik sadar. Nah, laguq lamun mate jaq, roh aran sugul. Lamun roh, ie tao sugul doang, ndeqn tao tame malik. Kalau royan bisa keluar, bisa masuk. Nah, lamun wah sugul royan, due anggote awak ngangaq. Lamun mesare, Bapak, due anggote awak ngangaq. Pertama, biwih ngangaq. Lamun tedem. Kedua, lubang dubur, loang buit ngangaq. Ini kesempatan emas bagi setan untuk memasuki tubuh manusia. Laguq lamun tuah bace, lambah awak tisiq ayat saq baruq, "Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas," tidak akan bisa masuk setan niki juk dalem awak. Nggih. "Wa iza istaiqaza min naumika," lamun towes tedem, lamun towes tindoq, kendeq demak rokok juluq, Bapak. Dendeq demak kupi, dendeq demak rokok, dendeq demak jaje juluq. Besoq ime, manik Rasul. Besoq ime juluq setiap kita bangun dari tidur. Kenapa? Kita tidak mengetahui semalam embe len beganggam bedure ime ente. Kadang-kadang saq beloang-loang, dia susup-susup ime. Apalagi musim telih, Bapak, demen susup-susup ime, leq impung-impung batur. Ya ampun, besoq ime. Nggih. Kalau kita tidak berdoa tadi, maka setan tame juk dalem awak. Yan kembe tame juk dalem awak, yan boyaq atin pelungguh tiang. Lamun wah dait atin pelungguh tiang, yan piaq jari empat macem. Pire macem, Ibu? Pertame, nggih, yan piaq atin manusie jari sakit. Yan jari, lamun wah sakit atin manusie, Bapak, ndeq naraq entam pekenaq batur. Dendeq barang lengeq yat gaweq, anuq solah entan temasih araq doang tat tetiur. Lamun dengan sakit, nah, ndeq naraq entam pekenaq dengan, Bapak. Istilah sakit ati, talu ati menang perase. Nggih. Lamun dengan sakit atin, Bapak, ndeq bau teleq dengan bekecopong. Iran mulai tobat, tamat tiu nin biwih. Mun teleq dengan bekerudung, piran mele jari ustazah unin biwih. Teleq dengan bejilbab, piran mele jari tuan seripe. Teleq dengan bemontor, paling-paling wan tegetih ngeredit. Araq doang unit kene dengan, Bapak. Talu ati menang. Teleq dengan bekalung beleq betikil lueq, wah, paling-paling emas peken. En emas peken, emas kios, emas toko kembe side bande heler. Dengan beli kulkas, nie telih panas. Dengan beli mobil, nie tame rumah sakit. Kembe sakit ati. Ie tan tapi isi setan. Lamun tuah sakit ati, Bapak, ie bakat si istilah SMS. Ape kenen SMS, Ibu? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Niki dengan-dengan saq sakit perlu toat. Ape siq taq oaten? Lamun dengan sakit ati, bareh cerite. Saq kedue, entan yaq apeq atet siq setan, Bapak Ibu, yen piaq jari mate. Yen piaq jari, Yen mate aten. Napi manik Rasul, "Man ahya awwala lailatin min Rajab, lam yamut qalbuhu iza matatil qulub." Sai-sai hormat datangnya bulan Rajab, maka dengan senu ndin yaq tau temati ati siq setan. Sementare lueq umat kaku leq akhir zaman, awak doang irup laguq atin mati. Mbe ciri, mbe tanden dengan-dengan saq mati atin, ndin araq entan melet-melet turut batur gawe ibadah. Menu entan dengan ngelok lampaq ngaji leq leleahan. Nie jaq jamaq nisik bui TV leq sangkok. Jamaq beceririt ngerokok leq leleahan. Asiq engkah maye beketuan, mbe toq pengajian. Sai bebeng pengajian, jam pire toq pengajian, ndin gemes kembe. Kendiq bengaq, kendiq bingung, Bapak, sengaq dengan senu wah temati atin isiq setan. Lamun wah mati atin batur, Ibu, perlu tecas. Perlu tecas. Ndeqne HP doang perlu tecas, Bapak Ibu. Ati paling penting tecas. Mangkin HP, aji 60 jute ajin HP. Laguq cas nebih. Pulsa ndin araq, yam tetelpon ndin iniq. Ite nelpon ndin bau. Laguq timaq aji 25.000 ajin HP, Bapak. Cas pul, pulsa pul. Halo, ape nyekam begaweq leq Malaysia tati? Ndin jangke semenit tejawab. Nyeke jojok kelapa sawit, Amaq. Kenapa? Cas pul, pulsa pul. Begitu juga atin manusie, lamun wah temati, ndin araq bain tanaq melet-melet turut batur lalo ngaji, sembahyang berjamaah, bersedekah, puase, ndin araq tan mili. Perlu tecas. Napi siq tecas? Lamun wah mati aten, bareh baraqm. Saq ketelu, entan yaq ape ate siq setan, Bapak, yen piaq jari keras. Lamun wah keras aten manusie, lasing tau tie tau keras ate. Lamun wah keras aten manusie, Bapak Ibu, ndin araq entan peduli, ndin araq entan yaq mili teperinget ajah, sai-sai yaq peringet, sai-sai yaq bin pengajian, ndin gemes ngendeng. Kembe? Wah tepekeras atene siq setan. Paran diriq paling kenaq, paran diriq paling alim, paran diriq paling pacu, paran diriq segala-galanya. Niki dengan keras ate perlu tepelemes. Napi siq tepelemesen? Bareh ceritean. Saq keempat, entan ape ate siq setan, Bapak, yen piaq jari garut, yen piaq jari kotor. Becat garut kotor aten manusie, ate ibarat kace, Bapak Ibu. Nggih. Mangkin kace aiq pasang leq masjid, jangke 90 taun ndeq muah serbet sekali-kali. Ndeq muah lap sekali-kali. Nggih, jangke 90 taun. Dengan saq leq dalem ndeq teleq dengan leq duah. Ite saq leq duah ndeq taon dengan leq dalem, kembe? Wah kelepuk penoq leq kace niki. Debu banyak melekat pada kaca tersebut. Begitu juga aten manusie. Sai-sai yaq bin pengajian, ape-ape nemaq peringet ajahan, ndin mili mati, kembe? Aten wah tepekotor, tepegaruti siq setan. Nah, ie pun almarhum Ustaz Jepri mengatakan, "Jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah hati, lentera hidup ini." Ibarat kace, Ibu. Nggih. Perlu teserbet, perlu telap. Napi siq teserbeten? Bareh ceritean. Pire wah niki? Empat, nggih. Nah, baruq araq empat entan ape atet siq setan, Bapak. Pertame, yen piaq atet jari sakit. Satu-satunya penyakit yang belum bisa diketemukan obatnya adalah penyakit hati. Ibu, Araq tejual oat sakit ate? Lamun araq paling laisen, Bapak. Kembe, ye rate-rate pelinggih tiang sakit ate ente. Ndeq bau teleq dengan sugih sakit ate ente. Ndeq bau teleq dengan seneng sakit ate ente. Ye rate-rate, napi niki bedoe penyakit dengan Amerika, negara superpower, adikuaso, paling penter, paling sugih, paling kanggo leq dunie dengan Amerika, Bapak. Paling penter dengan Amerika leq dunie, pire ratus dengan Amerika, wah tao taek jok bulan, tu bulan, tu nirup. Nggih. Paling kanggo dengan Amerika, Jokowi, ajin kepeng sedolar aku nani, 15.000 kamu. Nggih, unin Jokowi, Bapak. Din bani kene ondeq harus naku serupie. Adin setebung si dengan Amerika. Laguq timan meno kepenter dengan Amerika, jangke detik mangkin ndeq mandait oat saq dengan-dengan sakit, Islam memberikan secara gratis. Sai-sai sakit ate ni, Bu. Nggih, araq sakit ate niki? Angkat tangan. Ya kebeng moat secara gratis. Lamun ndeq saduq, Bapak Ibu, coba dada praktikkan bareh, nggih. Oat saya kebeng niki. Tiap-tiap dengan saq sakit, napi oat dengan sakit ate? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Obat hati itu lima macamnya. Baca Quran, angan-angan dalam maknanya. Nomor dua, banyak zikir waktu malam. Nomor tiga, harus mengurangi makan. Nomor empat, salat malam dikerjakan. Nomor lima, orang soleh jadikan. Baca Quran. Quran sambil teparan aran Al-Quran. Ibu, lueq ulama-ulama memberikan definisi tentang Al-Qur-, laguq saq paling masyhur, saq paling lueq kadun pendapat ulama niki araq sekeq ulama bepasengan Syekh Khudri Bik. Ie bebase, "Al-Qur'an huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri madafatain mutawatiron mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas." Ie basen Syekh Khudri Bik. Quran adalah lapas saq kadu base Arab. Nah, lamun ndeq base Arab, ndeq naran Al-Quran. Nggih. Ie ampun tebau sopoq ulama laeq leq Jawa Timur, Bapak. Nyekek masih mondok tiang to leq Malang, di Jawa Timur. Tebau sopoq ulama. Kenapa? Salah di dalam memberikan definisi Quran. Bapak Ibu, base, lamun ndeq tao ngaji, lamun ndeq tao bace Quran, kanggo sembahyang kadu base Indonesia. Mulai jamaah sembahyang kadu bahasa Indonesia. Apa ni tak sembahyang kadu bahasa Indonesia? Sengaja saya sholat zuhur empat rakaat, mencari ridhomu ya Allah. Allah Maha Besar. Segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kepadamulah ya Allah tempat kami menyembah, dan kepadamulah ya Allah tempat kami mohon pertolongan. Ndin sah. Lamun tiaq kanggo sembahyang kadu bahasa Indonesia, berarti kanggo sembahyang kadu bahasa Sasak. Lamun taq kanggo sembahyang kadu bahasa Sasak, berarti kanggo sembahyang kadu bahasa Kawo. Apa nin batur Kawo yaq sembahyang? Sengaja kaji yaq sembahyang zuhur empat rakaat. Bani haram ane neneq yang boyaq riden pelungguh kaji Allah paling beleq. Ndin sah. Karena bukan Al-Quran. Ibu, wah ngaji tu Kawo sekali. Bapak Ibu, manik Rasul, ndin yaq tame jok dalam surga dengan-dengan saq ndeq tao bahasa Arab. Ndeq yaq tame jok dalam surga dengan-dengan saq ndeq tao bahasa Arab. Memaraq lemaq aru, nyekek ngupi kelemaq. Dateng dengan nine, jauq gresek beaq. Mu isin komaq dait kedeli. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Oh, Ibu, silaq, silaq, silaq. Seduan kupi, Dek." Oh, nike nyonyah. Demen besalam, mun kaung nangis. Hah, kembeq nangis dengan nine seni? Takut tek tiang bapak. Perasaan keparan kak kembeq-kembeq senine dengan laut. Araq napi, Bu? Ndeq iniq tendoq tedem wi bian, Tuan Guru. Yau, kembeq iniq tendoq tedem? Sengaq bebase meleq pengajian uwiq, ndin yaq tame surge dengan-dengan saq ndeq tao base Arab. Mu terus, tiang ndeq tao base Arab, Tuan Guru. Oh iya, pun nangis Ibu. Enggak ndeq tao base Arab. Nggih, berarti ndeq tame surge. Sembahyang, Ibu. Oh, sembahyang dan ndeq kuat lepas. Paling rajin sembahyang. Pire kali sembahyang? Lime kali sejelo semalem. Ape unin pesaliq? Coba dengah unin niat sembahyang subuh. Usolli fardas subhi rakaataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Base ape no? Base Arab. Iye no kene no, ni kene no. Mu iye pun tenang kah nangis. Oh. Berarti lamun ndeq tao base Arab, ndeq sembahyang, Ibu. Nggih? Nah, ini salah satu konteks dari Al-Quran. Mu Al-Quran niki tesebut siq Allah Taala, Bapak. Piran tesebut tejanji Quran tipaq pelungguh tiang? 2700 taun sendeqman Nabi Muhammad lahir. Nabi Muhammad yang lahir karing 2700 taun. Barun entah Nabi Musa, Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Saleh, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa. Ndeqman lahir Nabi Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad belum lahir. Tetapi Allah wah bemanik, "Ya Musa, eh Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani." Eh Musa, aku eraq yak pentun, yak kebeng due cahaye tipaq umat Muhammad. Saq ndeq wah beng, ndeq wah pentun tipaq umat-umat Nabi saq lain. Mesaqan umat Muhammad yak kebeng due cahaye, saq bau kalahang due peteng bongeng. Bengaq Nabi Musa. Nabi Muhammad ndeqman lahir, laguq umat wah tesebut pelungguh tiang, tesebut siq Neneq. "Ma nuraini ya Rabbi?" Nunasang mbe due cahaye ya mican umat Muhammad? "Nuru Ramadan wa nurul Quran." Pertama cahaya Ramadan, kedua cahaya Al-Quran. Wa ma zulmatani ya Rabbi. Nunas sangembe due peteng bongeng, yaq kalah siq due cahaye niki, ya Allah. Zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng eraq jelo kiamat. Ye, ampun melet Nabi Musa jari umat Nabi Muhammad. Semua nabi dan rasul, Bapak, minta kepada Allah, berdoa kepada Allah, adin tepiaq jari umat Muhammad. Nabi Adam minta supaya dijadikan umat Muhammad. Nabi Musa berdoa supaya dijadikan umat Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Nuh, semua nabi berdoa adin jari umat Nabi Muhammad. Mu pelungguh tiang kaget-aget tetiba jari umat Nabi Muhammad. Kenapa? Kuntum khaira ummatin, manik Allah. Kamu itu adalah sebaik-baik umat. Siapa yang dimaksud kamu? Pelungguh tiang umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Isa kalah. Umat Nabi Musa, apalagi umat Nabi Ibrahim, lebih-lebih tidak ada yang bisa menandingi mulianya umat Nabi Muhammad. Ya ampun, dengan kafir eleq laeq. Jangke detik niki, Bapak Ibu, tidak jemu-jemu, tidak bosan-bosan, tidak puas-puasnya ingin untuk menghancurkan umat Muhammad. Macem tetapiq, Bapak. Macem tetekedah pelungguh tiang umat Muhammad. Ha. Ibu, mangkin langkah atau ndeq minyak? Pire aji sekilo minyak jamaq? Selae. Anuq lueq sebener minyak jamaq, Bapak. Laguq anuq tesempen siq tau kafir. Nggih. Kenapa? Sejak zaman Rasulullah, ekonomi itu didominir, dikuasai oleh orang-orang kafir. Ye ampun, tarang Isra Mi'raj laeq siq Deside Allah Taala. Dipanggil oleh Allah Nabi Muhammad mengadakan Isra Mi'raj. Kenapa? Sebiniq Siti Khadijah meninggal. Kedue, mamiq saiq Nabi Muhammad meninggal. Pelot Muhammad tu ni dengan kafir. Ndeq naraq ya elonan, ndeq naraq ya biaya irup penani, dibantai umat Nabi Muhammad. Nggih. Sengaq ie paling tetakut, telilaq telemanaq mamiq saiq Rasulullah aran Abu Talib. Demen wah mate pelot Muhammad. Engkah naraq dengan elonan nijaq. Bilang jelo umat Islam temateq. Nggih. Demen wah temateq tegorok belung, Bapak, tesawut tole jelun gedeng Rasulullah. Teleq buka-buka lawang siq Rasulullah, wah begelampar otak-otak, teteleq-teleq umat Islam. Nah. Nggih. Mari kita boikot umat Islam. Adin engkah araq menyebar, adin maru mati Muhammad dengan umatnya. Petaekang najin ape-ape. Araq barang yaq beli laeq, Bapak. Laguq tepetaekang ajin untuk umat Islam. Adin ndeq tau beli. Adin barang ji 10.000, petaekang aji 100.000. Adin ndeq tau beli. Kenapa orang-orang kafir ini selalu unggul dalam bidang ekonomi, Bapak? Eleq laeq jangke detik mangkin selalu unggul orang-orang kafir. Ada empat rahasia. Ye ampun, dengan kafir selalu unggul dalam bidang ekonomi. Pertama, jujur. Dengan kafir jujur, Bapak. Silaq bae. Lamun dengan Cine, sekali kene semeter, jangken mati tetepen kene semeter. Ndin mele kurangi meteran. Lamun kene sekilo, jangken mati tetepen sekilo. Ndak mau mengurangi timbangan. Ini dengan kafir jujur. Lamun batur Selam, lamun batur Sasak, baruq entau jual minyak bensin, wah ntaq mele begelut. Mbe kenen begelut? Lalo nendak minyak tu Pertamina. Sin tebeng misal ji baluq setenge seliter, due cerigen jauq minyak. Demen dateng bale, tepalin tapaq botol. Nggih. Pire ajin seliter minyak kami, Bu? Aji 10. Pire batin niki? Seribu setenge. Laguq mangkin mbin bebati kepeng, mbin bebati minyak. Bawaq belung untuk nolong dengan jadi seliter. Kurang setengah gelas. Lamun laku 100 liter, berarti 50 gelas mun enem minyak dengan bilang jelo. Lamun 10 jelo jual minyak, 500 gelas mun enem minyak batur. Lamun sebulan, 1.500 gelas mun rorot minyak dengan. Lamun 2 tahun, pire derim mun belet minyak batur. Ini tidak jujur dalam berjualan. Baru entau jual buah-buahan, wah taq mele gelut batur. Lueq dengan jual buah-buahan mangkin, Bapak, nipu lekaq. Nggih. Mbe kenen lekaq nipu? Belin buaq jeruk samateng 15 kilo. Saq pedis 15 kilo. Mun gaur jari sekeq. Bareh demen dateng dengan meli, mateng jeruk kembe, Bu? Mateng kala gule unin. Mun peleqang dengan samateng-mateng jari pengerasaq. Mule yan meli sekilo, payu 3 kilo. Sengaq jolot ten si rasen mateng. Oi, siaq 3 kilo. Ih, bejanja mimen. Boyaq sepedis-pedis. Samateng araq telu empat menolo angan, Bapak. Demen dateng bale, tejorot isi bayi, tejorot si anak, loke-loke. Ah, kala-kala bagi. Ndeq jangke 10 taun jual buah-buahan, kalah-kalah ranten basong, ranten bawi, ron teken, ron kalung. Laguq anu lekaq. Ye ampun, ndeq man berhasil. Dengan Cine, Bapak, dengan kafir, jujur dalam pekerjaannya. Ye ampun berhasil. Nggih. Jadi Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, Ramadan tiba. Cahaya Ramadan akan diberikan oleh Allah karing seberaq, karing lime jelo. Insya Allah jelo Sabtu yang datang bulan Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu alan niran. Sai-sai cemoh, seneng, bedait kance bulan Ramadan, yan teharamang awak tame nerake, manik Rasul. Baru seneng dong Bapak yang teharamang awak tame nerake. Ibu, jamaah peraye, lueq dengan nine beruni to peraye mangkin. Karing lime jelo naq tame puase, semo make mahal ajin gule beaq lemaq. Sina piaq kolek. Karing lime jelo naq tame puase, semo make mahal ajin kangkung, bahan pelecing. Ndeq to ndeq bebuke siq pelecing batur peraye. Ah. Nggih. Pelungguh tiang leq dalem bulan Ramadan, Bapak, pertame tempuh di si Neneq, kedue tepesilaq siq Allah. Berembe entan tempuh? Araq pire entan tempuh si Neneq dalem Al-Qur'an, Bapak? Araq pire? Araq empat. Araq, ya ayyuhan nas. Ape artin ya ayyuhan nas? Ya ayyuhan nas, apa artinya? Wahai manusia. Ya bani Adam, apa artinya? Wahai anak Adam. Ya ayyuhallazina amanu, apa artinya? Wahai orang-orang yang beriman. Ya ayyuhal kafirun, apa artinya? Wahai orang-orang kafir. Laguq tebalaq mangkin kene dengan kafir. Ndeq tebeng kene dengan kafir siq datu. Kembeq tersinggung dengan kafir? Ape ye tuniq meno? Ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang non-muslim. Nah, mangkin mele robah arti Al-Qur'an manusia. Ini saking pinternya unin paran diri, Al-Qur'an mele robah arti. Subhanallah. Ndeq tebeng kene dengan kafir, tersinggung, talon kojoh poret kembe jari tau kafir. Ah. Mu lebih-lebih mangkin, Bapak, araq sopoq manusie dengan Bime jari kiai. Jari kiai leq Bime, tuan guru leq Peraye. Nggih. Hapal Qur'an, si alim. Mu demen lalo Yogyakarta, jari dengan sugih, jari dengan penter, mu subhanallah, murtad. Sogol leq Islam, mu tepiaq jari pendete. aran Saifuddin Ibrahim. Napi unin Saifuddin Ibrahim? Yam kembe yaq balaq menteri agama ken pepadaq baso Ngolo kance dengan Ngebang. Wajar menteri agama mengatakan pade suara dengan Ngebang kance baso Ngolo. Kembe siq tengil dengah dengan Ngebang. Mumat piunin Saifuddin Ibrahim niki, Bapak. Al-Quran itu harus dirusak. Harus dirobah. 300 ayat harus dirobah. Al-Quran mele robah siq Saifuddin Maksum, berarti mele kalahang neneq. Nggih, mele kalahang neneq siq Saifuddin Ibrahim niki. Bahkan mereka mengatakan, "Anden aku tepiaq jari menteri agama." Sai kenjaq gemas peleq menurun peke kana. Anden aku tepiaq jari menteri agama, yaq balaq seluruh masyarakat Indonesia yaq lalo gaweq haji, gaweq umroh. Kembe, lamun lalo gaweq haji, gaweq umroh, berarti nyeke lalo pesugih dengan Arab. Mu ite jaya jatuh miskin, kelelah boyaq kepeng jangke 30, 40 juta. Mu enak-enak dengan Arab, terima kepeng seno. Ye unin Saifuddin Ibrahim. Ingin merubah arti Al-Qur'an. Pelungguh tiang dipanggil oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu. Kedua diundang oleh Allah. Berembe tetundang siq Neneq, kutiba alaikumus siyam. Muq kewajibang, yaq pesilaq gaweq puase. Muq saq tetundang siq Neneq, Bapak, tidak semua manusia. Allah tidak mengatakan, "Ya ayyuhan nas, kutiba alaikumus siyam." Tidak. Anuq tepilih-pilih. Anuq tegelik-gelik siq Neneq dengan saq tepesilaq. Timaq jari bupati, timaq jari gubernur, timaq jari presiden, lamun ndeq beriman ojok Neneq, ndeq gemes yaq tepesilaq siq Allah Taala. Timaq jari amaq kangkung inaq lembain, beriman kita kepada Allah, kita diundang oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa. Dendeq mah tepesilaq isiq Neneq, Bapak. Ibu, sekedar tepesilaq begawe leq gubuk doang. Pertame, tepesilaq melinggih. Kedue, tesugulang kupi teh. Ketelu, tebenget bejaje. Keempat, tebenget bedaran. Kelime, deme toleq jauq tawon-awon. Niki baru gubuk pesilaq, Bapak. Lamun gubernur pesilaq, Bapak, biase. Laeq nyeken masih jari gubernur, Tuan Guru Bajang. Tetep bilang taun tiang tepesilaq buka bersama leq pendopo. Tanggal 26, 27, 28, mbe antare saq telu jelo niki, pasti ke tiang tepesilaq lalo buka bersama. Muq saq tepesilaq buka bersama di pendopo, anuq tegelik-gelik, tepilih-pilih Tuan Guru. Kelueq Tuan Guru leq Lombok niki kurang lebih 15.000. Kelueq Tuan Guru leq Lombok kurang lebih 15.000. Muq saq tepesilaq araq 100. 20 Lombok Timur, 20 Lombok Tengah, 20 Lombok Barat, 20 Kodia, 20 Lombok Utara. Kancat 100 tepesilaq buka bersama. Nggih. Kenapa, Bapak Ibu? Saking mulianya kita dihormati oleh gubernur. Sangkaq tiang berembe-rembe kerepot, Ibu. Berembe-rembe kesakit, Bapak. Berembe-rembe ruen tak ndeq tao tuis. Lamun gubernur pesilaq kejaq kecungkar, engkah sakit. Andai kan nyeke begigit, Bapak, engkah sakit langsung. Sehat langsung. Lamun gubernur pesilaq aka. Kembe, lamun yaq ndeq hadir, rugi. Kembe taq rugi? Pertame, tejemput siq mobil mewah. Kedue, tesambut siq pejabat. Ketelu, bareh demit bebuke, Bapak. Makanan saq ndeq tuah-wah teleq tu bali, ye bedereq leq jolon te. Keempat, demit tinggal sembahyang magrib, tesurut mangan malik, pesta kebun, pilih menu yang mana kita mau. Nasi rawon, nasi campur, nasi soto, nasi segale macem, maklum gubernur. Kelime, deme toleq besalam kance gubernur. Deme sogol, wah tantih siq petugas side duah tebeng amplop padat sekeq-sekeq. Bukaq-bukaq amplop, 5 jute isi. Ane, tu teman ndeq hadir jaq rugi. Sangkaq tiang berembe-rembe kesakit, Bapak, lalo kedoang. Nggih. No muq pikiran amplop keno biar lain. Amplop se 5 jute niki muq perangen tiang. Ibu, lamun gobok pesilaq meroah, deme toleq jauq tawon-awon. Lamun gubernur pesilaq Bapak, deme toleq jauq amplop. Laguq kalau Allah pesilaq pelungguh tiang, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum demen tutuq Ramadan lemaq Ibu, tebeng amplop padat sekeq-sekeq, yaitu tiket. Tebagi tiket padat sekeq-sekeq. Tiket jari napi? Bukan tiket naik pesawat dari Tanah Hawu ke Tanah Abang, tetapi tiket untuk memasuki surganya Allah. Napi manik Neneq, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit, waktu siepang panjak aku saq bedoe tiket, la'allakum tattaqun. Bapak, bapak julungkah ibu doang. Nggih. Timaq ndaq bedoe tiket la'allakum tattaqun, Bapak. Isiq miaq tame jok surge Neneq, belum tentu miaq tao tame. Nah, berembe tadah. Ai jaq botaq bedoe tiket, siq taq tame jok surge Neneq, belum tentu tiaq tao tame. Kenapa? Manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at." Lueq umat kaku gaweq puase, laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Kembeq na lapah dait melet ngenem? Ndeq man taon syarat sah dengan puase. Ndeq man taon pelajari araq pire saq sedaq pahalen puase. Ndeq man pelajari araq pire saq sedaq ibadah puasa. Saq sedaq pahalen puase araq lime. Saq sedaq ibadah puase araq 10. Araq pire sedaq pahale ibadah puase? 10. Salah satu di antara saq 10, al-inzalu an mubasyaratan, mengeluarkan air dengan sengaja. Ye ampun tebalaq, Bapak. Lemaq leq dalem bulan puase, dendeq coba-coba bani tindoq kance senine ke jelo bulan puase. Tebalaq, dendeq rapet. Laeq leq zaman Rasulullah, Ibu, araq penganten baru dateng. Yen ngusul juk Rasulullah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Araq ape, kanak bajang?" "Tiang niki penganten baru. Baru naq seminggu merariq, ya Rasul, ndeqman keruan rase." Mu ape terus? Nunasang kanggo ketindoq kance senine ke jelo bulan puase? Oh, ndeq kanggo, haram. Ndak boleh. Sabar. Oleh. Demen dateng duah, tame malik. Saq tame ngusul dengan toaq. Nggih, pertame kesut, kedue injuk jejengkun, ketelun congang. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Papuq toaq. "Waalaikumsalam. Nunasang papuq, araq napi?" "Ye ngusul ya Rasulullah." "Ape musulang?" "Kanggo katundik tindoq ke jelo kance senine lemaq bulan puase." "Oh, kanggo." "Alhamdulillah." Oleh. Demen dateng duah, bedait kance penganten baru. "Mbe wah mulai papuq?" "Wah, ye ngusul juk Rasulullah." "Ape memusulang?" "Entat saq tindoq kanggo tetundik tindoq ke jelo kance pepunyine bulan puase." "Ape manik Rasul?" "Kanggo." Aneh, mbe tadah. Aku ngusul jaq ndeq kanggo. Mu side jaq kanggo, oh, nu seleq setoeq, Rasulullah ndeq tentuang hukum. Mun tulak. Ya Rasul, tiang niki umat. Papuq toaqne umat. Mu pade entek ngusul. Mu tiang jaq ndeq kanggo ketindoq kance senine kejelo bulan puase. Mun papuq toaqne jaq kanggo. Mbe tadah? Cemus Rasulullah. Eh, kanak bajang, tidak selamanya satu pertanyaan satu jawaban. Ini satu pertanyaan, 10 jawaban. Baruq membaraq kamu nyekem jari penganten baru. Bahkan mem cerita ndeqman keruan rase nuni baraq. Mudendeq mia teleq empung senine bulan puase. Sekedar ma teleq betis nau bes. Langsung tai kampir. Apalagi ma teleq empung senine. Sekedar betis doang, tai kampir bes 100%. Lamun papuq toaq, gigi nu congang, jengku nu henjuk. Nggih, ti mamaq pengelehan. Ane tombok be juju ane ham ceci juju. Daya angan kamu ceci juju, bae tombok be juju tombok tombok. Nah, iye ampun kanggo. Jadi Bapak Ibu yang termuliakan, terhormati, nggih. Saq kedue, lueq dengan gawe puase, laguq ndeq naraq maun kecuali lapah dait melet nginem. Kenapa? Salah satu nama Ramadan, Syahrut Tuhur. Apa kenen Syahrut Tuhur? Bulan suci. Allah tidak akan menerima hati-hati orang yang tidak suci memasuki Ramadan. Nggih. Sai niki dengan-dengan saq pengkung atin, dengan-dengan saq keras atin, saq ndeq mele saling kewaq kance semeton jari. Nah, dengan-dengan saq ndeq bekewaq, Ibu. Pertame, dengan saq ndeq bekewaq, puase ndeq teterimaq. Kedue, sembahyang ndeq sah. Nggih. Asyaratu nafarin la yaqbalullahu shalatahum. 10 macam kelompok umat ndeq teterimaq sembahyang siq Allah Taala, manik Rasul. Salah satunya qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Saq ketelu, dose ndeq tampunang siq Allah Taala. Saq keempat, sugul nilai Islam, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Araq ndeq saling kewaq niki, Bu? Araq. Allahu Akbar. Jika apaq sembahyang, jika apaq ngaji, jika apaq puase, ndeq naraq ie mauq galang bedah leq berugaq, paleng lelah ndaraq upaq. Ibu, berembe-rembe kesolahan tamaq sembahyang sujud, timaq maraq ruen langkang godeq kending maq sujud leq dunie, ndeq saling kewaq kance semeton, ndeq tiaq teterimaq sembahyang siq Allah Taala. Pertame, sembahyang ndeq teterimaq, kedue, dose ndeq tampunang, ketelu, puase ndeq sah, keempat, sugul tele Islam. Laeq umat Nabi Musa, araq due ndeq saling kewaq, Bapaq, berembe kekedek neneq, 2 taun ndeq naraq tepentun ujan. Mumangkin bilang gobok to dengan ndeq saling kewaq umat Nabi Muhammad. Demen salaq, demen pelih mut peleq jari kadus, ndeq saling kewaq. Demen bede mut peleq anggote dewan tuiq, ndeq saling pesilaq. Kembeq taq jogang laloq jari manusie. Dengan enak-enak mauq terimaq gaji, mu ite bongeh telaknat siq neneq ndeq saling kewaq. Allah karim. Saq ndeq kewaq mentoaqne entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaqan? Eh, ndaraq lile. Tobaq ndeq kewaq. Memande bedoe mentoaq, mbe tomaq ndeq senine. Anak dengan jamun koko komon. Inaq amaq jaq ndeq kewaq, ndaraq lile jari dengan mame. Saq ndeq kewaq semame entan araq. Araq ndeq kewaq semame? Araq. Oh, pade tu peraye masih araq. Ibu, araq jamaah tiang, 3 taun ndeq kewaq semame. Laguq nganak bilang bulan. Berembe entan noniq, Bapaq. Akhir ngaji ni leq sopoq pengajian tiang. Hadir saq ndeq kewaq semame niki, Bapaq, Ibu. Demi kinggas ngaji mukempun, ibu, tilaim ti. Dimin bubar dengan dateng. Aran api Tuan Guru? Tetem ndeq kewaq semame. Nggih. Pire taun ndeq bekewaq? 3 taun. Menu nganak bilang bulan? Wah, biwih atas doang saq ndeq ngeraos. Biwih bawaq dia tetep bilang malem nyambang. Subhanallah, Bapak Ibu. Nggih. Nah, untuk itu Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, Ramadan. Salah satu nama Ramadan itu syahrul jihad, syahrut tuhur, bulan suci, bulan perang. Nah, kembeq mulie laloq Ramadan, Bapak? Sengaq Ramadan terdiri dari ra, mim, dad, alif, nun, lime huruf. Ye ampun ayat saq pertame kali tepentul di dalam bulan Ramadan oleh Allah araq lime. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, lime. Kembeq araq lime ayat totot temanikang memace. Saq 6666 ayat, araq lime totot temanikang memace. Kembeq lime? Sengaq pelungguh tiang yat liwat ojok lime alam. Alam malakut, alam rahim, alam dunia, alam barzah, alam akhirat. Kembeq Ramadan lime huruf, ra, mim, dad, alif, nun, sai-sai taun kenen ra, mim, dad, alif, nun. Pertama, yan tebukang lawang surge mbe bilangan mele tame. Kedue, ndeqn yaq dait lapah, ndeqn bedak melet ngenem. Manik Rasul, "Kullun nas juyaun yaumal qiyamah." Selapuq manusie lemaq leq jelo kiamat, yan tedait lapah, bedak melet ngenem. Kembeq telapah, ye tepejan, bedak melet ngenem, ye tepejan, tepenganjeng 40 taun, arba'ina sanatan, la yakulun wa la yasrabun. Ndeqn araq dengan tebeng mangan, ndeqn araq dengan tebeng ngenem, lemaq leq jelo kiamat, ndeq taq dait saran lapah, bedak melet ngenem. Saq ketelu, lemaq leq dalem kubur, ya yarfa'illahu azabal kabri, ya tebebasang leq sisin kubur. Saq keempat, nyeken saq tecabut nyawe, mati dalam keadaan husnul khotimah. Saq kelime, mangkin leq dunie, yem tekican irup seneng leq dunie, lebih-lebih lemaq leq akhir. Kembeq? Lamun taun kenen ra, mim, dad, alif, nun. Ape kenen ra, mim, dad, alif, nun? Sengaq enggan engkah tebeng waktu siq panitie baruq engkah asar. Muah araq asar mangkin, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan, Bapak Ibu, nggih. Karena inggas niki mangkin yaq tuk batu nyale, Bapak Ibu, nggih. Untuk itu, insya Allah napi saq tiang sampaiang mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Laguq sendeqman yaq tutup pengajian tiang niki, Bapak Ibu, ya tiang umuman beberapa pengumuman. Pertama, pengumuman, insya Allah, karena tiang memegang, nggih, keluiq pengajian semua pimpin araq 90. Salah satunya niki Selampang Lembar, ye tok ngaji endah sekali sebulan. Keluiq saq 90, muk pusetang leq Aiq Leneng, to leq Aiq Bukaq, ye taun setiap jelo Kemis. Majelis taklim saq tiang pimpin, Bapak Ibu, di samping pengajian juga tiang mengadakan, napi rengki, membekeq jamaah untuk umroh. Alhamdulillah, lat jelo Rebu, ya tiang lampaq umroh, tunas doe, nggih, ya jauq jamaah saq umroh sekitar 50 dengan, leq maru ya kebeng manasik niki leq Pajang. Sai-sai saq kayun mele milu umroh, nggih, ya bekeq selapuq umah. Nah, sai-sai mele milu, ya bekeq selapuq, laguq ongkosang diriq. Nggih. Saq ndeq mauq milu lat jelo Rebo, insya Allah lemaq inggas haji, ya jejauq malik. Nggih, dengan tuan guru-tuan guru yang lain. Bagi Bapak Ibu saq kayun milu berdaftar lewat tiang, daweg ya ngiring, ya ngantos niki peraye. Selanjutnya, leq samping pengajian umum tiang buka di 90 tempat, juga tiang mengadakan telu kali dalam setahun ziarah makam Wali Songo. Nggih, telu kali setahun. Insya Allah ziarah makam Wali Songo lemaq inggas bulan puase. Insya Allah sekitar tanggal 15 atau bulan 20 bulan Syawal. Mbe leq KBKM niki siwaq wali kenen Wali Songo, laguq araq 21 leq KBKM. Mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Nggih, terjamin napi nengki makan tiga kali, tebenget pakaian seragam endah, mu malik tetanggung penginapan. Pire jelo tabilin bale, kurang lebih enem atau pituq jelo. Nggih, mulai Jawa Timur sampai Jawa Barat. Insya Allah nanti bonusnya ke Madura lewat Suramadu. Sai-sai kayun, ya BKM selapuq. Maraq baruq ongkosang diriq. Pire ongkos sembase? Ndeq kadu travel. Lamun kadu travel, 4,5 juta. Laguq lamun lewat tiang, araq 1,5 juta. Araq 1,5 juta. Bau tecicil. Setiap pengajian satak, setiap pengajian satak, mance dateng bulan Syawal, lunas. Alhamdulillah, telu bis gratis. Kembeqn gratis saq telu bis niki? Tuan Guru Ibnu Khalil, saq jari anggota DPD niki, wah bikin piran, muq benazar. Deme selesai sembahyang ileq Masjid Istiqlal Jakarta, befoto ileq Monas, muq ie taon bebase. Lemaq lamun benasib jari anggota dewan jaq, yaq pegratis saq telu bis, muq mauq. Alhamdulillah, saq telu bis niki en gratis. Ndeqne bebayah. Nah, saq telu bis kaq kosong niki jaq untuk pelungguh tiang. Sai-sai kayun, silaq dateng ojok balen tiang bedaftar. Nggih, maraq atur tiang sabar, araq 1,5 juta. Laguq jangke pituq jelo, tetanggung makan, tetanggung seragam, tetanggung tempat penginapan. Niki mungkin sekedar informasi dari dewek tiang, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya, terutama lupaq tiang baruq eleq YouTuber yang hadir pada saat ini. Niki siaran langsung niki, Bu. Nggih, siaran langsung ndeq entah niki Gorong doang, sampai Malaysia, sampai Mekah, sampai Jepang. Untuk itu, saq ndeqman solah dan bekerudung, pesolah kerudung julu, Ibu. Adin teleq tesolah siq teteleq tuleq Malaysia, nggih. Julun malem, tiang tuleq kekaliq, terekam tiang. Deme dateng bale tetebeleng. Tuan Guru, tiang masih leq dalem Masjidil Haram. Nike kendang pengajian pelungguh. Tuleq Masjidil Haram tedengah pengajian tiang. Karena napi? Karena teliput mangkin isiq YouTuber. Salah satu YouTuber yang tetap hadir mengikuti pengajian tiang, yaitu YouTuber dari napi niki Hubbul Waton TV. Kadang-kadang Jazbah TV, CRNTB, Beguru Ngaji, dan lain-lain, masih banyak jagi. Nggih. Nah, niki insyaallah mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.